SEATOU fó ultimatu ba okupante estrada públiku suku Becora nian atu hamamuk fatin durante fulan ida nia laran. Liuhusi diálogu entre komunidade suku Becora ho ekipa SEATOU iha suku Becora, sesta-feira ne'e, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites, husu komunidade sira atu koopera ho governu, nune'e bele hadi'a sidade Dili ho di'ak liután. Tanba ne'e, nia husu ba komunidade ne'ebé okupa dalan públiku hodi halo negósiu, inklui uma privadu ne'ebé marka ona ho númeru, bele hasees an husi fatin durante fulan ida, hahú husi loron 10 fulan Janeiru to'o loron 10 fulan Fevereiru. Enkuantu, estrada diresaun Ponte Maufelu to'o Terminál Becora, ekipa Obras Públiku sei foti dadus balun husi metru 1 no boot liu to'o metru 5, enkuantu ba rai privadu sira, governu sei koopera ho Terras Propriedades hodi fó indemnizasaun. Alargamentu ne'e sei kona metru 19 entre estrada sorin ba sorin, tuir dezeñu Obras Públikas nian. Ministériu Obras Públikas, Diresaun de Edifikasaun, mai halo ona levantamentu de dadus, tau ona númeru ba uma sira ne'ebé, loja, kios, barraka, uma privadu, iha ona ai-riin sira, tuir medidas ne'ebé mak Obras Públikas foti. Tanba ne'e, kazu sira-ne'e tau tiha hotu ona, obras informa katak númeru ami tau hotu ona, i ne'e para ita bele halo sosializasaun ba kraik, para depois ita-nia komunidade sira komprende o alargamentu estrada ne'ebé sei akontese husi ita área Cristo Rei. Tanba ne'e, Cristo Rei nian liuliu suku Becora, ita hahú husi Ponte Maufelu ba. Maufelu ba kraik, husi Bana Kulu. Maufelu mai leten, kona kedas husi Maufelu soke sira-nia mai, estrada sorin-sorin, mai to'o iha ne'e, ita sei bá to'o iha terminál. Dadus ne'ebé mak sira foti, balu kona metru 1, boot liu to'o metru 5. Tanba ne'e iha madre, komu se ana sira-nian, kona to'o metru 5 liu. Madre sira bá ko'alia ho ha'u, metru 4, ita tenke koopera. Rai privadu sira, rai privadu sira, hanesan Sekretáriu Estadu, ita tenke negosia. Terras, Obras Públikas. Para depois bele hatene rai ne'e nia folin, sira bele indemniza rai nia folin. Ba uma, obras foti ona, sira sei troka, tuir ita-boot sira-nia uma, ramik metru hira, ai-riin iha koluna ne'e boot hira, uma ne'e boot hanusá, andár ne'e hanusá, hotu-hotu sei hetan nia direitu, tuir ida-idak nia rikun ne'ebé mak iha rai ne'e. Entaun, alargamentu ne'e sei kona to'o 19 metros. Sukat tiha husi bolu dehan badan jalan ne'e, kona ba hira, kona ba ne'e, tuir obras nian dezeñu ne'ebé mak faz. Entaun, maluk sira, sé mak sente dehan katak kona, iha buat ruma, tenke ko'alia didi'ak. Partisipa iha diálogu ne'e maka padre no madre sira, líder komunitáriu sira, OPS suku Becora, administradór postu, ekipa Obras Públikas, inklui komunidade sira hotu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.